Fakty o Lamborghini Diablo, których na pewno nie znałeś. Tajny tryb El Diablo. Przebudzenie bestii. Jeśli przy starcie puścisz sprzęgło dokładnie przy 4500 obrotach na minutę, Diablo wchodzi w tryb agresji. Aktywuje się maksymalne dawkowanie paliwa, a reakcja na gaz staje się piekielnie ostra. Idealny start dla hardkorowej jazdy. Legendarny V12, serce diabła. 6-litrowy V12 bez turbo to nie tylko silnik, to dzieło włoskiego szaleństwa. Dźwięk? Jakby opera spotkała się z końcem świata. Tego ryku nie pomylisz z niczym innym. Napęd na tył plus dzika moc, czyste szaleństwo. Większość wersji Diablo to napęd na tylne koła i zero elektroniki, która by cię ratowała. Wszystko zależy od ciebie. Chcesz panować nad tym potworem? Ucz się, a nie licz na systemy. Diablo to nie tylko nazwa, to ostrzeżenie. Nie chodzi o komfort. Chodzi o kult prędkości lat 90. Rozrywa asfalt, straszy przechodniów i sprawia, że zapominasz, jak się oddycha.